Glory to Jesus. Ndiye ndithande ke uba ke simqhwabele umoya engcwele izandla. Abana ngezi izandla ngale imbeko ogqiba ukhupha ngoku ilingene wena. Cela ke ngoku sizamele ngene. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabulela. Ukuhlonitshwa ukukunika imbeko nembeko esizinika abantu asinawulingana nembeko efuna siyinike yena. Hallelujah, hallelujah. Ngoba uThixo yedwa. Glory to Jesus. Ndiyabulisa ke bazalwane egameni elihle lenkosi yethu enguYesu Kristu. Ndibulise kwindwendwe zethu, ndibulise kumuntu wonke ngegama elihle lenkosi Yesu Kristu. Unyaka wezinto ezintsha. Hallelujah. Siyabulela ke ngelunch le siblesswe ngayo hlobo. Amen. Amen. Siyabonga ke bazalwane. Uyavakala wena unyaka wezinto ezintsha. Amen. Amen. Hallelujah. Andikho convinced tuba nihamba nami. Hallelujah. Cela ke siye ezwini lenkosi ngokukhawuleza kwincwadi yeJudges abagwebi chapter 6 lo sizamthatha. Ngeba ke ngelam ndizawuthetha from chapter 6 or chapter 7. Ntonayo it's both too long for uba sizifunde singozela. Amen. So sawubamba nje phana pha and then I will connect the entire story together. Amen. Sitheke xa besithetha sathi sizawuba phezu kwesihloko namhlanje esithi a breakthrough of purpose. Glory to Jesus. Amen. The breakthrough of purpose. Amen. Amen. Ngicela ke ophethe kwiBhayibhile yesiXhosa ozakundincedisa afunde from verse 7 uyotsho verse 16. Then that's it afunde verse 25. Afunde 23 to 25. You're in the chapter. Ngicela ke owesiXhosa ngifundele. Siyafunda ke incwadi abagwebi isahluko sesithandathu. Sizawufunda uqala kuverse 7. Isihloko sithi uGideon namaMidiyani. Verse 7. Kwathi bakukhala onyana bakaSirayeli kuYehova ngenxa yamaMidiyani. uYehova wathuma indoda engumprofeti konyana bakaSirayeli. Yathi kubo, utsho uYehova uThixo kaSirayeli ukuthi, ndaninyusa mna eliphutha, ndanikhupha endlwini yobukhoboka, ndanihlambula esandleni samayiphutha nasesandleni sabaxini benu konke,
Yes. Ndabagxotha phambi kwenu, ndaninika ilizwe labo. Ndathi kuni, ndinguYehova uThixo wenu, ningaboyiki oothixo bama-Amori enihleli ezweni lawo, analiphulaphula ilizwe lam. Verse 11. Kweza isithunywa sikaYehova sahlala komoki obuse-Ofra kaYowashe Abhiyezere. Ke uGideon unyana wakhe wayebhula ingqolowa esiqovulelweni ukuze ayifihle kumaMidiyani. Kwabonakala isithunywa sikaYehova kuye, sathi kuye, uYehova unawe, ngorhandini lunobukruthe. Wathi uGideon kuso, camagu nkosi yam, ukuba uYehova unathi. Yini na ukuba kusihlele konke oku? Iphi na yonke imisebenzi yakhe ebalulekileyo ababesibalisela ngayo obawo, besithi, sasinganyusangwa uYehova na eyiphutha? Kungoku uYehova usilahlile wasinikela esandleni samaMidiyani. Verse 14. Wabheka ke uYehova kuye wathi, hamba ngalamandla akho, uwasindise amaSirayeli esandleni samaMidiyani. Akuthume ndim yini na? Wathi yena kuye, camagu nkosi yam, ndowasindisa ngantoni na amaSirayeli? Khangela umzi wakowethu ngowona uphantsi kwaManase, nam ndinguyena mncinane endlini kabawo. Wathi uYehova kuye, ndiyakuba nawe uwabulale amaMidiyani njengandodanye. Verse 17. Wathi kuye, ukuba ndibabalwe nguwe, khawundenzele umqondiso wokuba nguwe othetha nam. Musa ukumka apha ndide ndize kuwe, ndirhole umnikelo wam, ndiwubeke phambi kwakho. Wathi ndohlala mna ude ubuye. uGideon waya walungisa itakane lebhokhwe nezonka ezingenagwele ze-efa yomgubo ocoliweyo. Inyama wayibeka engobozini, umhluzi wawugalela embizeni, wazisa kuye phantsi komoki wasondeza. Sathi kuye isithunywa sikaThixo, thabatha inyama nezonka ezingenagwele uzibeke phezu kweli litye, uwaphalaze kulo mhluzi. Wenje njalo. Saza isithunywa sikaYehova sesa incam yentonga esandleni sakho, sachukumisa inyama nezonka ezingenagwele. Wenyuka umlilo elityeni, wayidla inyama nezonka ezingenagwele. Saza isithunywa sikaYehova semka ke emehlweni akhe. Verse 25. Verse 25. Kwathi ngobo busuku wathi uYehova kuye, thabatha inkunzi yenkomo ekayihlo, eyesibini inkunzi eminyakeni 7, usidilize isibingelelo sikaBhahali sikayihlo, umgawule uAshere ongakuso. Wathi isibingelelo kuYehova uThixo wakho encotsheni yalanqaba, usilungiselele. Uthabathe eyesibini inkunzi, unyuse idini elinyukayo ngeenkuni zikaAshere omgawuleyo. Athandazekela. Baba, izwi lakho linamandla, linguwe Thixo wethu onamandla, sizinzise ngalo Thixo wethu ongcwele. Father, I pray moya oyingcwele for the spirit of wisdom, ukulimamela izwi lakho ngobulumko. I pray for your knowledge. Vule Nkosi ingqiqo yethu yabamoya. In the name of Jesus, Father, I pray sesilivile Nkosi sikoyike ngalo izwi lakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Father, ndithulisa yonke imimoya Thixo wethu onamandla ngegama likaYesu, igama elinamandla, igama eligcwele, igama eliphakeme kakhulu, egameni likaYesu. Amen. How great thou art, how great thou art,
how great thou art, how great thou art, how great how great thou art, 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 how great how great thou Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sifuna apha emoyeni wami. Into endisayifunayo apha emoyeni wami. Izinto ebezithethwa ngumoya ingcwele ngale mini yanamhlanje. Hallelujah. Moya ingcwele. This is your time. This is your time, Holy Spirit. This is your time. A breakthrough of purpose. Namhlanje sizokuthetha ngokuvezwa kwenjongo kaThixo. Xatshuzwa kwenjongo kaThixo ngempilo zethu. Ngoba sikwixesha apho ungakwazi uafoda ukuhamba kuba kuhanjwa. Nor can you afford ukuhamba kububona. The sensitivity of this time requires purpose as a direction, as a GPS yobomi bakho. Funeka ukhokhelwe yi-purpose. Otherwise uzayongena engcwabeni ungakhange ube nanto productive ngobomi bakho. Because ubuphile njengomuntu wonke. Hallelujah. Hallelujah. Listen, I'm trying to pick up in my spirit ebendixelele ngazivuyile namhlanje. Hallelujah. As basiqhubeka
Nale nkonzo yanamhlanje, I felt very heavily, Mama Upsika, in my spirit that there is a prophetic grace today. There is a prophetic grace today. As we understand, but you are connected and let me know today. After taking you up and such. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. If you open your eyes, if you open your ears, if you open your heart, namhlanje, umoya ingcwele will take you to a higher level of purpose. Nihamba nami phofu bazalwane. Amen. Nihamba nami. Amen. Ngathi kanti nihamba ndodwa. Angidiva kakuhle. Hallelujah. Yes. Ngoba ngifuna sihambe nalo elibali lika Gideon. He is an example yendoda ekwazileyo ukususwa nguThixo ekubeni ngungantweni ifakwe kwi-purpose kaThixo. So the story that Gideon libali lethu, libali lam nawe. There are 4 things engifuna uthetha ngazo eziyibambayo i-purpose. Wathi umoya ingcwele ezibuzithetha ezi zinto zine, I will perform deliverance on this day. Oh, ndiyakucela moya ingcwele. Into ke eyinjongo bazalwane bami endifuna uqala kuyo is that God akayiraise i-purpose engakhange aqale uqala araise isidingo. Akungaraiswa i-purpose yazi uba kwisidingo, because i-purpose kaThixo isolva i-problem yabantu. Thixo enguye perfect, is perfected. There is no problem with him as God. So whenever God raises a purpose, yazwa kukhona abantu abasengxakini. There is a need. And therefore Thixo uveza injongo ukuba mayi-align nesidingo. And God akaraise purpose nje engakhange abizele kuye abantu benjongo. Cela nihambe nami bazalwane. Sawuthuni bandi nive kakuhle uba nihamba nami amen wena aqine. Amen. Hallelujah. Amen. Now Gideon was a man of purpose. Ubizwa nguThixo. Mhlawumbe ndingaqali oqala ngaye. Because if you start at verse 1, ukuya verse 7, umbhali ubika indima yokucinezelwa kwabantwana bakaSirayeli, the need. He describes the need first. Uba aba bazalwane bebesengxakini. And ikanga ngendlela bebesengxakini ngayo olutshaba belubabambile, belubashiya lubaphuce yonke into. So the need was great. And therefore uThixo yamnyanzela uba makavuse umuntu wenjongo. Ombe uGideon. Siyamba sonke? Amen. Siyamba sonke? Amen. Ngithe wami makathini? Amen. Makabe nesigalo. Amen. Befithu amen. Hallelujah. Amen. The Bible, then the children of Israel balila kuThixo, they cried unto God because of ucinezelo ebebephansi kwabo. Balila kuThixo, Lord save us, Lord help us.
bakhala kuThixo. And when you read incwadi yeJudges, ibe yipattern yabo leyo babasuke kuThixo abakhululele kuchaba uThixo. Balile kuThixo aphinda bahlangule uThixo. They do the same thing generation after generation. 7 times. That is 7 generations or more. They said that the same thing. Basuke kuThixo babanjwe luchaba. Bakhale kuThixo abakhulule uThixo. At some point abayifunda lesson that ukusuka kuThixo oku kune cost. Suka kuThixo kukwenza ube sisisulu sochaba. Even some of us, I don't know how many times it must take us to learn this lesson. But when you remove yourself from intando kaThixo, uba sisisulu sochaba. Uphinda uyokhala kuThixo akukhulula uThixo. Uthi usawunethezeka uphinda ubuyele ekusukeni kwintando kaThixo. Then amen bazalwane. I want to preach in this place because God is here to do deliverance in your life. Hallelujah. Amen. Basuka kuThixo balila waphendula uThixo. Ukuphendula kwakuThixo kubo. Ithi ku verse 7, God sent a prophet. Even this prophet ayibizwa ngagama. Wathumela umprofeti uThixo kubo. But njengoba ethumela umprofeti kubo, the prophet is not going to declare war kwabantu babacinezeleyo. Umprofeti akathunywanga nqumbo kwabantu babacinezeleyo. Umprofeti uthunywe the voice of God kubo. Ubanina basukileyo entandweni kaThixo senikwesi simo nje. He confronted their sin. But at the same time, ethumela umprofeti nje uThixo kanti uthumela an angel to Gideon. While God sends a prophet, uba maniyonqala umprofeti anqala izono zabo, kodwa kwimpendulo yabo evuswa ngelixesha ubhizi uThixo uthumela an angel to raise a man who is going to be the solution. Ebazalwane bam ndisifuni, while you are praying for God's isandla sikaThixo to save your life, akazuza kuwe uThixo with the solution. Uzawuza kuwe with the prophet to tell you where you have gone wrong. But to your solution, he is sending an angel. That is deployed by heaven to attend to your solution. So Ikelosi or you prophet. Or you prophet. You are here to say a deal. What about prophet? Now I tell them the prophet and tell them check. I am standing before you as a prophet. If you are not hearing my voice, Mamela uzawukhala kuThixo, kanti uThixo busy. Ayathanda wena. He deploys a prophet so you can correct where you have gone wrong. While he is busy fixing your solution. We are born around you. Uzaba isolution ngale ngxaki yakho. Suba newari yakhe. The angel of God is dealing with him. La meko uyidingayo. God is busy with his angel raising up purpose in Gideon. Wena ngoku kufuneka ubazindle umamele ngokulukiswayo. Prophets are signposts. Abaprofeti bangumlibandlela kaThixo. When the
comes, God is about to turn your situation around. When somebody comes who is sent by God to put you in order, something is about to turn around. Usalonga ibone ngalomzuzu ifihlwe ngabom emehlweni akho, because it is not for you to see the solution yet. God is busy with lamsebenzi wakho ukhala ngawo. Awuzukala ngokubona, uzawubona lume phambi kwakho. Xa ethi batha lakho lirongo, uthi uba uzazi ukusezela izinto zikamoya, uqabane ulwe umoya wakho uphikisana nentando kaThixo. Kanti awuyazi uba kwalaqala kulungiswa isolution yakho. Khona uGideon ovuswayo, ovuselwa your solution. Gideon lapha unengxoxo nesithunywa. Uthi uyovusa umuntu who is inexperienced. Akana experience yamlo, akana experience yamfasho. Akana experience yawukhulula umuntu. In fact, kwa indawo abhaqwa kuyo, uGideon ubhaqwa esesiqovulelweni nasesiqovulelo bendisiva. Hallelujah. Ubhaqwa esesiqovulelweni uzimele. Utheni? Uzimele. Njengoba usalibele kungafuna ulunga nje, ngeli xesha uthethwa nempilo yakho uba lungisa ihambo yakho. Ngoba lo myeni umlindileyo usazimele. Ayihamba mose mandifike ndisekubo. Kaba thuma zathetha phezulu kakhulu. Lo myeni umlindileyo usesesiqovulelweni uzimele. God is attending to him because akazusisa kuwe isolution half baked. Kufuneka sise kuinto epheleleyo. Wena hlukana nozama isolution ukusikhangelela. Khangela libekwe phezu kwakho ithi lunga. The prophetic message. Lethi lunga. Ilungisa wena. Ngapho uyalungiswa uGideon. For ubazoba isolution yale man. Ithi Bible uGideon. Now here is the thing that I want you to understand. Oba 4 things uGideon ekuye kwafuneka makakhululeke kuzo in order for his purpose to fully mature. Akwazi ukuhamba nayo. Akwazi uba yiyo lento uThixo ambizela uba makabe yiyo. And 4 of these things zizinto esihlangabezana nazo nathi kwezethu impilo. Number 1, ithi iBhayibhile ufika ingelosi kuGideon. Le ndoda izimele. Ngoba kaloku amaMidiyani ebefika kuthe yonke into. So iyasebenza but isebenza izimele. Njengoba isebenza izimele nje kusuke kufika isithunywa sikaThixo sihlale phansi komthi okude kufutshane nale ndawo kuyo. Sibe sesithetha sithi ndoda kaThixo, you mighty man of valor, you mighty man of valor, I have come to you ndize kuwe, you mighty man of valor. Thetha nomuntu ozimeleyo, thetha nentyutyusi le ndoda elizimeleyo. But aka-address isimo sayo, uadressa yena ngale ndlela uThixo amdale ngayo. Athi, you mighty man of valor. Imamelele uGideon. Imamele ithi ayenza isense lento uyithetha. Akwazi uthopha ndiyayithanda apha ithi, then the Lord turned to him. No, ithi the angel of the Lord came and sat beneath the great tree in Ophrah, which belongs to Joash. Is what the angel of the Lord appeared to him and said, mighty hero, the Lord is with you.
mighty hero, the Lord is with you. Aphendule uGideon abesesithi, if the Lord was with us, if the Lord was with us, why has all this happened to us? uGideon kuaddresswa yena kuthiwa, you hero, the Lord is with you. But uGideon does not understand. Let me tell you why. He makes it about us. If the Lord was with us, sifunani kwisimo esinje. Sifunani kwisimo esinje. If the Lord was with us, aqhubeke athi, uphi la Thixo oba womkhulu babebalisa ngaye. At this point, he still does not understand what is actually happening here. Ucinga yena kuaddresswa isimo sika Israel. Without him, kanti ngoku kuaddresswa isimo sakhe for the solution of Israel. Uthi uPhilotiko wethu ibuyigelosi ibe sesithi, mani nguwe nozomlanda apha. Sure. Njengoba bebophekile nje unyanisile, but Lord izomlanda apha nguwe uzaba isolution. Nkosi yami. Yo. Aqala kudibana amadoda. Yeah. Aqala kudilika amadoda. Because he was lamenting the absence of God on behalf of his people. Yet akajongi ba yena umiphi la uThixo. Nkosi yami. Ithi no, you are a hero. You are a hero. And the Lord is with you. Amen. Hey. But yena asimon. Not you Thixo, sasisiva asimon. You are the hero. Asimon akekho. Asimon uphi. Lord Thixo, you are a hero. God is with you. Asimon. Akekho Lord Thixo. Siva abani. You are the hero. You are a hero, and the Lord is with you. God is realigning his izinto. Uba understand Gideon that whatever I am going to do kwabantu, and this we enter the ngaphandle kwakho. The starting point is one man, not many people. It is one man. You are the one who is going to save them. And until it comes to a point for you to understand, nguwe Lord izodila naye apha, andisanga kwelibandla, andisanga kwesitintshi, nguwe Lord isekuye apha, nguwe Lord naye. Asikenzi uPhilotiko sasimgqibele khona, nakwela bandla sasimgqibele khona. uPhilotiko simboni, you are the hero. Uphi akasayenzi lami imangaliso bekade yenza, asathethe lotho. You are the hero. Abasaprofeti ngalakhe nababekade beprofeta ngayo, abasavuthiko ngalakhe nababekade bemva ngayo, mamela khayibeke eqaleni. You are the hero, and the Lord is with you. Sizwathila nawe, susitranslator, susibeke eqaleni, sizwathila nawe. You are the hero, and the Lord is with you. Waqala wamatha walakaza ngoba bengasibalele kubeni ba uworthy to be included in this situation. Nkosi yami. Ebesibale ba ndiyi-victim nam njengabantu bonke, asamboni lo Thixo. Kanti uThixo ufike kwixesha loba ndizawusityhila, but andizusityhila ngabo bonke. Ndizawukhetha umntu abe mnye ndisebenze ngaye, and that person will become the savior. Ithi iBhayibhile yabuya impendulo kaGideon, usawuhlwa wayiva, le ndoda ayindizuliseli le ithetha nam, ayindenzeleleli idila nam. The first problem, the first obstacle that the Lord had to deliver Gideon from
iBhayibhile wathi uGideon na ndiphuma endlini encinci nje Awuthandabuzi. Awudela. nakwisiduko esingathi nefamily yami kwesasiduko okanye kulamachawe onke singawo kodwa le yami ifamily yoncinci mina hayi inoba uphazamile awuthethi ngami kwavela insecurities both as current as historical. Let's take that Tuesday. We attended to the issue. Yamakagata hlala manevuka. Athutusele hambilo nothixo livuka igagata. Ungalasi babe lisongwephi lifihlwephi. Athi sele ngathi nyancoma uhambile. Umgama nothixo livuka igagata. Limkhuphe ngomnyango. uGideon understood that if this is going to deal with me, I cannot accept it because I am too small for what God is talking about. I am too small for this purpose of delivering Israel. It is not possible. Lord is solve up. That I have come to raise. And this happens on Kagela, Abanama Kamaswayo. This one Kagela when I got a Gideon. Upumabule Lali Gento. Guelo. Shakubu Diva. Umaya Wakubuzati Ame. Indona yo Diaspo ya Diva. It's just that in houses Yahweh is going to get you. You don't understand the agenda of God. That in the words and highway, a God has a way to think of Ungeko and Awen. Hello, Tiko. Ashupe Abatungaye. Hello, Tiko. Alisa impilo zabantu uba siswakwazisa simxelela uba ukhethi ngebe sikwesindindawo ngebe sibhizi sesizinto. Some of us should have been in higher offices of politics. Sisidla imali into enjengemali kodwa izulu lamisa yonke agenda lamisa yonke program ngoba niyayazi ukhona osedeft ukhona osemgubeni ekufuneke yazile kunye lo ngebi mali zethu ngesenzela i-mentions kodwa wathi uthixo khawume lo mali tyala yona uthenga izinto ezizawulanda lo mntu kuye lo. Kwezinye versions ithetha nge-angel, but some theologians can very much argue that angel was the Lord Jesus Christ manifest in the Old Testament. In other words, if it was the Lord Jesus Christ manifest in the Old Testament, he delayed in the New Testament and broke through the lines to find a man. Even for the fact you are getting Zulu, is to attend this loss as a is what can in the day one. My house is too small. Kamalama na swanga. Isebeyama ya swanga. Osia? That's the loss in the way. So how will you Gideon, he made an exceptional move. Itu Bible wabaleka wakamlinda hapa. Hey,
Moyicela ngazi ngoba ndishumayele endaweni right na. Sengathi mhlawumbe khona le ndaba efana ngithetha kuyo lo. UGideon wathi ndilinda apha. Waphuma wabheka endlini. Mefika endlini ufika wenza isonka. Alungisa isidlo sasemini. Awugqiba buye aze naso phambi kwengilosi. So in other words, he brings an offering. Hey. Ngoba sithi indlu yami okanye indlu yasekhaya yonto. Kodwa he goes back kulaphi ngento. Wona the offering. Wenza nayo phambi kwale ndoda. IBhayibheli lento yathi beka phenje. Mayibeke entsheni. This offering. When I'm to Zawulinda to give your offering, unto the Lord, only when the time is convenient. Let me tell you, when God is dealing with your purpose, where's an eye? It's why we let go to your ruling to. Yeah, you're never doing part. Let me do for time. It's an indication your offering has been accepted in the courts of heaven. It has been accepted in the court. This matter has been finalized. Come on, nobody be finalized. What happens next? It takes out that offering. What futumlilo to probably nyamala. He no longer had anything else to say because the matter was finalized. The message was conveyed. The message is Gideon. Ufuswa wena ngexesha. UGideon akayikhona. In fact, we are rejected. But his spirit does something different from what his mind and his body does. Why all of you? And that offering symbolized that he could heal we again. The Bible, yadishwaga ngelosi yaduka. After kumke ingelosi, uzovela ivoice kaThixo. Now, he's no longer dealing with indoda engelosi ayibonayo. Now he has to learn to understand and hear the voice of God. What does God say? Your offering has been accepted, but now I want you to sacrifice. We have dealt with this issue, your insecurity. We have dealt with this issue of ikhaya osuka kulo alikuqualify uba mawuthwala izinto ezinkulu kangaka zikaThixo. That does not matter. That does not matter. Wakhuleka uGideon from his insecurities. The next move of God was to deliver him from the second thing. What is the second thing? Uthixo ambothatha uNkabi yenkomo yesibili kayihlo. Now what you gave us your offering, now I'm going to demand a sacrifice. Uthatha inkabi yenkomo kayihlo wakho. Wawugqiba uye kuzo zonke ezi zithixo zikaTatakho. Usidilise usichithe. Wawugqiba ubeke the sacrifice. The sacrifice I'm telling you to take. Uyibeke phezu kwezi zithixo zikaTatakho. Oh, moya oyingcwele. Ncede ba. Ncede moya oyingcwele. After you have dealt with your own insecurities, to think about you when you remember your purpose. Njengamathandelo akho wena. Njengamathandelo akho wena. Nesithixo
izithixo zakoyeni. Uthi you are going to make a sacrifice using the very same idols before the Lord your God. What do you thought? What's it? What do you thought? Wasidiliza izithixo zoAshera. Wabasa ngazo. Wakhanisibingelele. Wogqiba wabeka sacrifice phezu kwesibingelele. Sakhuma saya kuThixo. Bazalwane. Izothi kuni. Some of those things that are delaying your purpose. After God has dealt with your insecurities, He has to deal with your family issues. He has to deal with your family idols. He has to deal with all thixo abamiswe ngoyihlo omkhulu noma obakho ngoba siyakwazi uthetha i-opposite yalento ithethwa nguThixo. May God deliver you today from the spirit of your ancestors, from the spirit of your fathers, from the spirit of your grandfathers. May you make a sacrifice in this altar today. Awukwazi uhamba ubhijelwe ngamakhamandela kuwena ucinga uzawuhamba kwi-purpose. Oh mighty God, mighty God, sikhulule moya, ngoba abanye bethu sithi sesibalekile imigama eyiteni sibuye ukufa zisicala intambo zasekhaya. You are not destined for that. Athi selehambile umoya wobugqirha kathaba wakhe owaphuphayo uyeso sithi nawe ngothwasa uthwaselana ungumzalwane uthwaselana ungumntana ohlatshwe ngegazi ngamathandelo kawenu. Umuntu sekholwa sayabikashe lithe noThixo kuvuka i-cravings zesavana ne-Gordons Brown ukiba yena owabo umzi wabo tshelelwe etywaleni. Ayiqali nge-Gordons, iqala ngefaki zomqombothi kwakhona uzawuphumelela lapha uzawuba lapha uzawuphelela etywaleni. Break! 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 Jesus! Break! Jesus! Break! Jesus! Break! Oh hallelujah! Break! Oh hallelujah! Break! Oh hallelujah! Break! Oh hallelujah! Uzawuphumelela! Oh Jesus! Uzalikhotha! Oh igama Jesus! likaThixo. Hallelujah! Break! Name of Jesus! Hallelujah! Jesus! Break! Jesus! Yeah. Jesus! Akhomoya uzawuphinda ukubakhe ngegama likaJesu. There is no devil in hell ezawuphinda ukubakhe ngegama likaJesu. We are here today to declare to the family bonds that delay your purpose. Break! Jesus! Break! Igama likaJesu! Oh hallelujah! Akhomdana intombazana utshakayo kule family. Break! Igama likaJesu! Oh Jesus!
imithandazo lesiya zoba omkhulu abathwala ngamadodana kowenu sithi today we are breaking the bonds of hell. Jesus, mighty Jesus. Break! Ngegama lika Yesu. Oh Jesus. Ngegama lika Yesu. Jesus. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Jesus. Set us free, Holy Spirit. Yes, Lord. Set us free, Holy Spirit. Yes, Jesus. Set us free, Holy Yes, Spirit. Jesus. Yes, Lord. Mama zongoduka Jesus. bayo memakhanti nasemhlanti kuhamba athi whatever is buried here, whatever spirit is calling us from here, Jesus. we break it in the name of Jesus. We break it in the name of Jesus. Moyo zosibizela esiganyeni sisinsiwe. We break you in the name of Jesus. Moya ndini obopha imali zethu sibize sisebenze kangaka sizama ukuphumelelisa icebo likaThixo kanti imali zethu sibotshiwe. Break! Break! Ay, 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 ay. Heaven is breaking something in this place. Heaven is breaking something in this place. Jesus, there is power in this name of Jesus to break every chain, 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 chain be broken, chain be broken. Somebody needs to declare over his family and branch. Break, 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 break. I hear them falling. I hear them falling. I hear the chains falling. Break, Lord. Break, Lord. Break every chain. Break them, Lord. Purpose is calling your name. Break them, Lord. Destiny is calling your name. Whatever is stopping you, I'm Namshan's judgment day. It is broken in the name of Jesus. Break! Somebody needs to cry. Break! Every chain, they're falling. Some of you, 3 generations of your family has died in cancer. Break! Abanye yaziwa uba sugar diabetes ayikuphosi from mother to grandmother to great grandmother, but today sithi break. Wonke amathandelo uma omkhulu.
something right there. There's something right there. There's something right there. There's something right there. The Lord is calling to bring it to the altar for a sacrifice. For a sacrifice. Asabasimililo enyama. Sibasumililo kamoya. I am surprised that some of you who needs the idols of your fathers broken. If I were you, and say altare, siti moi ngele tatayona, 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 tatayona. I would be kneeling in the altar if I were you, saying, Lord, break it for me, break it for me. There was a sacrifice required. There was a sacrifice required. I was a subuyo pule njewila. Fnedi basiwe. And an altar to the Lord made. That altar you are raising now is the altar of prayer. It's the altar of prayer. There is a fire of the Holy Spirit ready to break those chains. Oh, ayakhulula amakhamande. Ayakhulula amakhamande. Ayakhulula amakhamande. When you cry for your family, ayakhulula amakhamande. Moyela kasuthetha nawe here, but he is sending an angel to break and bring your solution. As you are crying for your family, let me quickly finish. Number 3, Gideon. Number 3. Oh, my God. The Holy Spirit had to deal with the doubt is out. Number 3. And the angel ministered unto him. But to send it out, usakati tikuba nguwenyani. Kautata ulfele, ulmanzise, kushege komile around. Why you repeat on the process? Because he was dealing with his own doubts. Utiko is not a man that we should test. But like Gideon today, I am here to declare that God is going to comply. Until he wins you over to faith. There is a shift that needs to happen. From it doubt, uyongena elkholweni. Oh my God. The rain of heaven shall come. The Jews of heaven shall come. As this Ulinda and they will come and make sure that you understand. Today, the Lord wants to make sure that you overcome your doubt. Number 4, Gideon kokelela amadoda uthi uThixo lamadoda amaninzi. He had 22,000 men in his army. uThixo maninzi kakhulu amadoda. Owaphungula. Baxelela ngafanelanga babalaba bagoduke. Wathi wabasa ngasemlanjeni wathi abasela ngohluma bagoduke. Washiyeka nge-300 yamadoda. Ithethiwe ke last week Sunday. But I'm here to make this stamp kuyo. This is what Uthixo in this time, when he's dealing with you, when he's dealing with your purpose. I can't think about baninzi abapassionate. Your friends are too many. Your traumas are too many. Uthixo phungula.
No men and women of destiny ever walks with a cloud. You are destined to walk because you are a person of destiny. It's a lonely road to walk in purpose, but it is a productive journey. He is also dealing with lento yakho yothanda uplisa abantu. Hleli uqokelela abantu bamabacingele kakuhle. Hey, abanye bazukuthatha, abanye bazakuzonda, abanye bazakucaphukela ungenzanga nto. It is the cost of purpose. It is the cost of purpose. The people around you are too many. That's why ungahambeli indawo. Yengcebiso esizakuwe eziningi too much. You need silence. You need silence so you can hear the instruction. You don't need noise. You need silence. Gideon had to overcome 4 of these things. For him, now you are ready. Now you are ready to walk. Now you are ready to deliver the nation. The deliverance of the nation is in your hands. CLM, but submit to the process you went to. Tell us when they are. As we pray, Lord, in it's fine. Continue to pray. Tell the whole church in the name. Let's stand and pray. You know which area of deliverance the Lord needs to do in your life. You know which area of deliverance. Namhlanje mfumela umoya wala ibreak. Mfumela umoya wala ibreak. Mfumela umoya wala kubreak. While I was standing here today, tell these people I could not understand but when I now googled it, it is a wine press. Enter the wine press. Enter the wine press. Because the new funeral is on my couch. The new funeral is on my kwekwe. The new funeral is juice. Your spirit must be liquid. Let's go away. Now sat down to run down. Let's go away. There is a crushing of the Holy Spirit. There is a crushing of the Holy Spirit. It's a very long and allow the crushing of the Holy Spirit. Allow him to crush you. Kuphela ukustandela. Phela ukusenzela. Phela iphakamo. Ukwenza ukuthanda kwakho. I invite you namhlanje nawe ohleli phansi. Ngene esiqovulelweni. Just pray. Just pray. The Spirit of God is here today. There is deliverance.
under the anointing of the Holy Spirit. Just pray, pray. If you can't give up on Tandas and then go cause Tandas in. Cause Tandas in. Fumela ikhaya inhliziyo yakho ngoba umfutshane kwabo ba-broken hearted. Ngeke sitofulelwe. The pride of your historical religion. Ngakudala ngakhonza ndiyalazi le nto bayenziwa njani. Ngeke sitofulelwe. Tomorrow, that time has expired. You need a fresh anointing. You need a new anointing. You need an anointing of His season. As I was saying, we purpose yako. Let's just minister to them as the Holy Spirit leads. As the Holy Spirit leads. Tell them something about caution, just minister. Just take an agreement with what the Holy Spirit is doing. There's deliverance happening. We are kululu family yako. We are kululu wena kumathandelo efamily yako. Kwintethe esihlangelayo ezathethwa phezu kwefamily yakho azizubasa aplaya kuwe. It is a new day. It is a new hour. It is a new season. Let out his sharp and flesh. Umthwele into yozazi ubiziwe. Unyuliwe. Phakathi kwabanye unyuliwe. Wena ngantoni nibe uphikisa iminyaka le. Unyuliwe wena. Your background does not matter. Your family ties don't matter. Abantu abasecaleni kwakho don't matter. Kuwelo sidibanise kule ndawo. Bekuzolandwa wena silapha nje. Kuwelo kudalela indiwe. Oh shaka ya telebeseke yetakalabusa. Hirapasi kayata. Stop doubting it. Stop doubting it. Allow that doubt to break. Where go darling into one? Zina 70 just this you all go bezili there wena. Asilu 70 akade ungekho. Sibekele ubasa uthi se 70 zetwe kuwe. Kuwelo. Yamkele. Something is breaking. Emazansi omoya wako. Something is breaking. Gideon. Kuwelo. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Spirit.
Yes, Holy Spirit. Jehovah, Come on, let's stand up one more time and sing this song. Hallelujah. Hallelujah.
Masambe ngo bazalwane understand njengoba ngigida nje angigidi kuba angicela. I see in my spirit that Lord is fighting for someone. Sithetha nje ngosigida umoya oyingcwele usemsebenzini ulwelo umsebenzi. Isandla sakho singakhalele ezantsi. Leba singakhalele ezantsi funa sibe ngathi yenyuka. Hallelujah. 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 Siyafana. Cela nje kwenye. Cela nje kwenye. Ofuke simpilo. Ukulapha zange wamamkela uYesu uyamfuna ebomini bakho. Akuncede baleke uzapha ngaphambili uzothandaza nawe. Ubaleke ungalibazisi ungayicingi kakhulu ukhawuleze nje uze. Number 2. Ngicela wena mntu unomntwana osele nawe ukubumncama ngendlela uxake ngayo. Okanye family member indlela enixake ngayo ukhawuleze uzapha ngaphambili. We are declaring ndichilo ndathi andichensi nje. It's a declaration of war. Jesus. Kwezithandelo zotshaba phezu kwempilo yakho nempilo yabantu bakuwe. We are declaring war. We are declaring liberty. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Igama elingaphezu kwawo onke amagama elikwazi ukulungisa umuntu. Selencanywe zi-rehab. Selencanywe zi-psychologists nonontlalontle. Kodwa lingena igazi likaYesu lithi gaphu.
nimosule ahlambeke Jesus. sithi xa simjonga benenkazimulo. We are here to declare ezo zibopho besezincanyiwe ngegama lika Yesu. Oh, moyo ingcwele. Sikhande lobushakaya the. Ikapasakane tekelisha. Ufuna ngoku umelukholweni. Uzawudeclare le nto ufuna uyibona ngalo mntwana. Sawuthetha yona ngoba sithetha into ethethwa lutshaba. Sithetha into ethethwa lukholo. Makayendele bushata. Lift up your hands and receive. The Bible says in the book of Daniel, wathandaza umkhonzi kaThixo uDaniel. Yabuya impendulo isithi Daniel, umthandazo wakho uvakele from the day uthandaza, but the prince of Persia, kwelikamoya, delayed your answer. Any bebanga i-purpose ne-destiny ngabikho. It is the demonic work of the enemy. The demonic foothold of the enemy. We are breaking it now. Ngela gama lazwana ngamadimoni ngaphansi kwamanzi. Lazwana sesihogweni. Ngoba likho elinye esilinikiweyo ezantsi emhlabeni naphezulu emazulwini. Sikhulula lona elagama lika Yesu likwazi ukuphula yonke into esuka kutshaba. Enemy, we break every chain. We break every chain. We break every chain. Declare it, declare it. Sumasalinda nami thetha lento ufuna uyibona. Sucela suthi thetha lento ufuna uyibona. Mbize ngegama. Declare him according to the purposes of God. Mxelele ngoba kulanda wakuyo. Mxelele kuyintoni. We are breaking every bond of the enemy. We are breaking every chain of the enemy. As Shinem Zalela, we are taking no captives, but we are setting loose every captive. It is written in your word. We are here to declare the year of liberty. We are here to declare the year of liberty. Sisomemezela umnyaka wenkululeko. Kumabotshwa sisomemeza sithi mabakhululeke. Abakhululeke. Chains must fall. Funeka minyango athele. Funeka minyango. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. When no one's come is me, Lord. When no one's wishing on. When no one's wishing on. Masbuya! On those abantu bakuthi. Masbuya! On those abantwana bethu. Whoa. Whoa. Spirit of the living God. Masbuya. Noma besithwethule sobotshelo ematenkini. Masbuya.
Thank you, Lord. Lord, deal with any demonic force or principality or power. Evalele impendulo zale mithandazo siyenza kulo. Deal with them decisively. Deal with them decisively. Spirit of the living God. We pray for urgency. Ekuphendulweni kwemithandazo. Sithandazele imithandazo engcolileyo, impendulo ezingcolileyo. Not as a next year, not as a ngomso, as an namhlanje. Speedy delivery of prayers. La immediately uyesu wayesebenza ngaye, sifuna usebenza ngaye immediately. Singohlala phansi bese. Thank you, Father. uJesu uyaphila. Poemsi. Yosa bakoni igazi lakhe Hallelujah. Hallelujah.